Donc, nous allons voir une deuxième partie. Alors, on va voir comment échanger les informations entre les fenêtres. Donc, on va dire un nouveau formulaire. Les formes 2. On va dire un autre formulaire. Forme 3. Alors, في الفورم 2 شنو بغيت؟ عندي واحد لو لابيل وعندي un text box. اوكي وانا غادي نقول ليه saisir le nom ديالك. Donc le text box, je dois lui changer de nom. غادي نسميه text box nom. وغندير un bouton. غنسميه le bouton OK. غنسميه هنايا bouton. Alors c'est quoi l'idée? L'idée هي انا بغيت نكتب سميتي هنايا ياك فاش نكليكي على OK يحل لي الفورمulaire 3. في الفورمulaire 3 شنو غادي نلقى؟ غنلقى un message de bienvenue. Donc on a le message de bienvenue. Donc puisque le label غادي نحتاجو في الكود غادي نسميه label message. شوفي الميساج de bienvenue غيقول لي bienvenue هذاك لو نون اللي كتبت انا في الفورمulaire 2. Est-ce que vous avez compris? فهمتوا واش بغينا ندير؟ انا عندي فورم 1 وهنا نكتب سميتي ونقول ليه اوكي هو يجي يحل لي فورم 3 ويقول لي bienvenue x. نقدر هذا نرجعوه فورمولير d'authentification avec login mot de passe. عقلتوا باش كنا درناه في l'orienté objet l'exercice ديال l'authentification ديال les exceptions. On peut faire à peu près la même chose. Très bien. Alors فلا داركم شنو هو الحل؟ فاش ندير اوكي بعدا شنو خصني ندير؟ خصني نحل الفورم 3 ياكو. Oui. J'ai cliqué 2 fois sans oublier de l'événement. Alors, pour ouvrir un formulaire, je vais instancier un objet, forme 3. Donc, on a quelqu'un qui submit la classe, forme 3. Je mets F. F, c'est signé de l'objet. Égale new, forme 3. Donc, constructeur d'initie par défaut. Pour un f.show, je vous dis qu'il y a show dialogue. Il y a show dialogue, je vous la fenêtre de Message box. اي ديالوج ريزالت وشو هادي حنا نشوفوا الفرق بيناتهم بجوج. نبداو بهذه الاولى. الوغ وانا غادي نمشي لاكلاس بروغرام وغنقول ليه لو فورمولير دو ديماراج ديالي ماشي فورم 1 غادي نديرو دابا فورم 2. ها هو حل ليا فورم 2. غنقول ليه انا مريم اوكي كيحل ليا فورم 3 كيحل ليا فورم 3 مي جاكسبت توجور الفورم 2. لاحظتوها شفتوها انت كنحل فورم 1 وكنحل فورم 2. Vous avez vu la différence? هادي شو ولكن لو ميساج ما قاليش بونجور مريم افيشي لي غير لو لابيل حيت مازال انا ما قلت له والو. دابا شوفوا معايا الا قلت ليه بوين شو ديالوج شوفوا الفرق. شفتوا شو ديالوج كنرجعش الفورمولير الاخر امبوسيبل. شفتوها خصني حتى نسدو عاد نرجع نخدم فورم 2. Vous avez compris? Donc على حساب الا بغيت l'utilisateur نخلي ليه لاكسي لي دو فورمولير غندير ليه شو كان ضروري اون انفورماسيون واقفه عليها وخصو يجاوبني غندير ليه شو ديالوج.
فهمتوا الفرق ما بين show f.show dialogue. L'utilisateur ne peut plus manipuler forme 2. Non, il manipule forme 2 et forme 3 en même temps. متفقين؟ Oui. L'utilisateur ne peut plus manipuler forme 2 jusqu'à quoi? Jusqu'à fermeture de forme 3. show dialogue. دونك هادي غندير لها كومونتير ونخدمو حنا غير بشو هادي. دابا شنو بقى لينا كيفاش ندوز ليه من 2 نمشي ل 3 لو نومبر يجيني من 2 ل 3 فاش نكتب انا هنا احمد ولا مريم ولا شي حاجه وندير اوكي خصني في الفورم 3 يتافيشي لو ميساج يعني سي كي ليفينمون قبيله فاش كليكيت على اوكي شنو درت حليت الفورم 3 وشنو خصني ندير اخر خصني الفورم 3 فاش تحل شنو تدير اللود ديالها شتي فاش كنكليكي دو فوا كيديني اوتوماتيكمون ليفينمون لود دونك انا شنو غنقول ليه لو لابيل ميساج مالو point texte égal نقول ليه bienvenue plus من غادي نجيب l'information من الفورم جوج ها من تكست بوكس ديال الفورم 2 شنو ندير forme 2 d'accord forme 2 point تكست بوكس et c'est une classe texte. Alors, qu'est-ce qu'on fait généralement? Je vais vous montrer. كنمشي la classe programme وكندير une variable globale. La public static non. صافي. فوق ما كيكون عندي un passage d'information من une classe à une autre, ça veut dire que c'est une variable qui va être vue dans les deux dans plusieurs formulaires. Donc انا كنخرجها وكنحطها في la classe programme indépendamment des formulaires. وفاش كنكون في الفورم 2 اش كنمشي كنقول ليه قبل ما نحل لو نوفو فورمولير غادي نقول ليه programme.nom égal à textbox nom. وفاش غنمشي للفورم 3 غادي نمشي عاوتاني لا كلاس programme.nom صافي هنا سي en lecture وتما c'était en écriture. On va exécuter. نقول ليه مريم ok bienvenue Mariam. Oui, c'est la meilleure façon de faire. Il ne faut pas essayer d'accéder le contrôle اللي كاين في un autre formulaire. Ok ما نحاولش انا نمشي نقلب نهز نعيط لهاد التكست بوكس هذا اللي كاين في الفورم 2. C'est mauvais. Il faut passer par une variable globale. علاش Parce que si jamais je fais une modification fait le formulaire بحال دابا هنا كنكتب في text box مورا ما بقيتش بغيت نكتب في text box بغيت ندير شي كونترول اخر لا موديفيكاسيون فين درتها في فورم 2 دونك غادي نبدل غير هنا غنقول ليه دابا لو نو ما بقاش في text box ولا في شي حاجه اخرى واش فورم 3 va être impacté forme 3 ne va pas être impacté حيت forme 3 كتخدم بلا variable non ما كتخدمش بلي كونترول ديال forme 2. Est-ce que c'est clair? Oui. Donc voilà, donc je sais comment faire passer
une variable d'un formulaire et un autre en déclarant une variable globale dans la classe programme. أحسن حاجة هي la classe programme. ما نديكلاريهاش même pas dans la classe, dans le formulaire lui-même. من الأحسن نديروها في la classe programme. هنا كنعزلو les variables globales. هنا غادي نكتبو variable. هنا كنديرو les variables globales partagées entre tous les formulaires. Donc فوق ما تكون عندكم شي انفورماسيون اللي غنحتاجها في بزاف ديال لي فورمولير فين نديكلاريها في لا كلاس بروغرام ونديكلاريها ستاتيك. هادي عقلوا عليها مزيان. مفهوم؟ مزيان؟ شي سؤال؟ Non. Alors, j'arrête l'enregistrement عرفتو علاش؟